Da li se smatraš utjecajnim kao MC ove domaće scene, znači prema drugima? Kao MC ili kao... Kao općenito, hip-hop lik. Kao hip-hop head? Da, head. Da, smatram se utjecajnim. Daj mi objasni. Da ti objasnim, znači gledaj, prvo i osobno, smatram da svako ko je, razumiješ, u tome dugo kao ja, znači mi pričamo u periodu od jedno 15-16 godina, razumiješ, ostavio je bar na jednom čovjeku jedan trag, razumiješ. Smatram da sam kroz nekakve evente, kroz nekakve, razumiješ, mislim, pretenciozno će zvučiti, ali kroz neke moje, razumiješ, sposobnosti. Ne pričam sad o MC skillu, nego o sposobnosti, o komunikaciji, o sposobnosti u snalaženju, razumiješ, u nekim stvarima. Da sam, čak mogu reći, više utjecaja ostavio nego sa svojom muzikom. Znaš. Da ti ja sad kažem da sam ja utjecao na nekog sa svojim prvim albumom 1405, nemam pojma, možda jesam, možda nisam. Ali zasigurno znam da sam nekim ljudima u jednoj određenoj fazi bio, ne mogu reći mentor, ali da sam bio jedna vrata za dalje. A koji su ti ljudi? Na primjer, evo, čisti primjer, počnemo od početka. Kad si spomenuo Z2S, Dante, dečko koji je 2004. i 2005. godine imao jeben hype, bio jedan od utjecajnijih demo MC-a. Prvu stvar je snimio sa mnom. Ja ne kažem da ju on nikad ne bi snimio. Ja to ne kažem, naravno. Vjerovatno bi snimio sa nekim drugim, s nekim trećim. Ali igrom slučaja snimio ju je sa mnom. Kasnije je krenuo... Koja je to godina bila? To je bilo 2003. 2003. Znači, on je otišao, razumiješ, dalje. Znaš, pazi, ja ne govorim da sam zaslužan za nešto, nego ja sam na neki način ponosan na to. Znaš, ja kad vidim da neko radi uspjeh koji je bio sa mnom down u tom određenom momentu prije nego imao bilo kakav breakthrough, razumiješ, meni je to drago. Desilo se 2004. godine. Jedan MC dobio sam preko zajedničkog prijatelja CD. Nikad nisam čuo za tog MC-a prije. I bilo mi je bomba. I otfurao sam Vexu koji je tada radio partije u Kebu. To je rekao, moraš raditi tom dečku nastup, moraš raditi tom dečku nastup. Taj dečko je došao na nastup, razvalio je. Znači, lik je razvalio, sa svojim ljudima je došao, znači razvalio je doslovce i metaforički. Taj dečko je nastavio razvaljivati i radi tog dečka su mnogi MC kasnije u biti i postali MC ili slušatelji repa. Taj dečko je kan. Razumiješ? Taj dečko bi vjerovatno imao nastup i bez mene, zapravo sigurno. Ali u tom momentu sam na tom mjestu ja bio tamo, ti si bio tamo, naš, i ono, tu je recimo Flash 9.1, znači to je dečko koji je bio u jedno vrijeme, znači 2009. godine, 2010. godine imao isto super hype, bio je vrhunski beatmaker, bio u grupi ZGD Collective, nekako ja sam čuo njegove bitove, počeli smo surađivati zajedno. Dečko je u roku godine dana stvorio super hype, čak je bio, ako se ne varam, na Vuovom remix izdanju Verbalnog delikta. Njega sam odveo kod Filija, s njim sam surađivao, s Flashom, jel? No. Njemu sam prvi spot, razumiješ, pomogao da snimi, našao mu sponzore. Tako da recimo, Ton Tuoro, sada inače na blackouthiphop.comu, dopisnik i dečko koji trenutno ima hype sa Čude Fetom i tako dalje, hyper je i to sve. 2007. godine sam njega upoznao, došao u No Rules s mamom. Nakon toga
furao je modnu reviju koju sam ja dogovorio da fura za Noru u Stučanu. A, ne zezne. Da, 2 godine ili 3 se nismo vidjeli. Slučajno se sreo na Črnomercu. Pustio mi je na mobitel snimku di beatboxa. Kod istog spomenutog Flasha sam ga odfurao u studio. Snimili smo skupa stvar, Relax. Znači prva stvar koju je snimio bila je Relax sa mnom. Nakon prošle recimo tog perioda, družili smo se u tom periodu, stvarno smo si bili ovako. U sklopu Blackout Classicsa sam imao koncert svoj u Aquariusu. Pozvao sam Ton Tuora kao gosta. Ton Tuoro je imao prvi nastup na mom koncertu. Znači prvi put je bio na Bini i to u Aquariusu. Kasnije je preko partija koje sam radio u Frankopanskoj s Phil Tillenom se upoznao tamo i dalje je povijest, što se tiče toga. Da. Znači, smatram, svi ti ljudi bi vjerovatno bili negdje i napravili nešto, posebice Dante i Kan. Posebice oni. Posebice Kan, razumiješ? Bi napravili i bez, razumiješ, da sam ja uopće postojao. Ali sam igrom slučaja ja bio, ajmo reći, u pravo vrijeme na pravom mjestu, jel? Tako da mislim da sam više preko tih nekih stvari ostavio nekakav utjecaj. Velik utjecaj onda. Ne znam, ne želim zvučat pretenciozno, ne želim zvučat kao da, ali... Opet si bio tamo, znači bio sam tamo, gledao sam generacije kako dolaze i odlaze, I jednostavno mislim da svako ko je dugo u tome, ponovit ću rečenicu s kojom sam započeo, mislim da svako ko je dovoljno dugo u tome je više ili manje ostavio trag. Jer ako na jednom čovjeku ostaviš trag, bilo da je tvojom muzikom, bilo da je tvojim eventom, bilo da je ičem, ako na jednom čovjeku ostaviš trag, ti si napravio jako puno, stari moji. Ne samo za sebe, nego za općenito za hip-hop kulturu kao takvu u Hrvatskoj.